To aphrangsi pini non labangso Long Walk to Justice kopi pusi kedeng nangkok ma, lapen Central Committee aphan kopi pusi parjupon pedet ma lapu labangso along sitame neli ahin pen titi thini nangpaklang dunpo. Akehai Sar Angtong Ingti Kathar lapen akehai Sar Dhaneswar Rongphar lapen Sipson Hanse alanglitum lapen la Long Walk to Justice pu along dorapet, damrapet, klemrapet, ari asangho atum aphan an sitame kopi pusi labangso asai kedeng nangkok pu aputhak abang kedamtang arni pen an sitame keche kebe amen kangthanji lapen non tribal voter list an kangthanji pu labangso kachesong along Central Committee pen kachingki kachingvai kavedet aputhak abang ke nelitum Chinthong arat mate Karbi Anglong arat atum sitame kamanghudun dokoklo. Alanglitum kopi koson pusi chingvai pedet ma labangso aputhak abang ke nelitum CC along anta labangso chingvai pedet pu aputhak abang ke nelitum klardak non mat ke thangnat abirta ta nelitum longlelang. Alanglitum kopi aning kamatha pen tong malomso apor lapu klem techokji pu dam techokji pu alanglitum non Long Walk to Justice pu alanglitum klemrapet damrapet atum kopi koson pen tong kachingvai kachingsai kedo ponlone. Lake non mat nelitum CC along abirta long pame melang. Tangte bangso kachesong de, do or die, Long Walk to Justice bangso kachesong along armu ke dolo, tangte bangso armu do pen ta nanglitum Central Committee ahin pen ta bangso armu ke dolo, tangte bangso nanglitum bangso Central Committee members alai spokesperson Angtong Ingti Kathar bante kaprek kaprek asong ya putum pen ta bangso asong pen ingthan ponji ma? Non amat nelitum CC dak Chinthong CC committee mate kaprek kaprek homosti pen sitame kamatha pon abang ke lapulo. To Long Walk to Justice kedam abangphu bangphi atum aphan sitame phurun isi ke kechokche angdeng nanglerok ta do. Lasi la phurun isi kechokche nangkele along pen abang ke kechokche abangphu bang puthot kemesen amonit along nangke iphan mesen pen nangkejapon amonit along jongsi puthot diya chohang damthu pulo tangte lake kangthan ponji ta akenang ave. Lapen labangso APHLC pu asong along pen Long Walk to Justice kedam atum lapen kaprek kaprek amonit atum la APHLC along klemrapet damrapet amonit atum Long Walk to Justice along dundepin atum aphan pusitame lapu pangrum rapet, kai ateng kai amang dorapet thakrapet asonte mesenji ma pusi nelitum Chinthong arat pen ke choningri dam. Ke labang ke nelitum non mat ke dak Chinthong CC committee pen abang ke pini nelitum ameiphu ta dolo, lapen ke dun meiphu ta dolo. Nelitum MP election det pen abang ke laso asong pen abang ke akai Angtong Ingti Kathar pen sitame lapen alangli jirpo atum pen sitame sorphrok pu abang ke non mat ke klardak kalilang. Athe alanglitum klemlo, ahoklo, chingki chingvai avepin pen klemlo, puvoiphit sitame alanglitum pen chingki chingvai det aphisi ajat a-decision sitame nelitum ladak song along abang ke dengpo. Athe nelitum Central Committee do plus LA phli do. Alanglitum LA chingvaidet pen Central Committee chingvaipo. Lapen monit atum ke ahoklo, menmen komane mane atum pu kechik pen kamatha krang pen arkanjet pu nan nan ne abang ke dokok ta thek, puvoiphit sitame labang ke kachidiya abang ta do. Athe nelitum Sar J I Kathar ke alangli ke aning dingpe. La-anlo aning dingsi kedamtang arni ilitum theklonglo di social media along. CM hala Tuliram Ronghang akhai atebul tengpi derder ananta alangli ethe ta akai no pupe lapen ingchekche. Lapu-an aning ding abangphu si pini arni nelitum aphan nangkejapon. Lasi labang ke ning chethe pame nelitum MP election det sitame alanglitum aphan laso asong pen labang ke sor-etji pu abang ke labang ke klemkle pusi nelitum ning chethe pame. Bangso alam aputhak Kursing Timung ahin pen lamthe chepaklang ponlo je social media along pen ta bangso alam chethang phluplo je MP kilik vangdet aphi lote bangso Angtong Ingti Kathar aphan bangso asong pen sorplotpo lapen bangso nanglitum APHLC asong pen sorpon phlotpo, bangso alam chethang phluplo. Bangso aphuthak nanglitum ahin pen kopi lapen koson aphuthaksi mane lamthe chepaklangpo, mane sor phlot tong kimi lo ma, mane sor sidet tong kimi lo ma, nanglitum ahin pen kopisi Chinthong CC ahin pen lamthe chepaklangpo labangso aphuthak? Laso aphuthak ke nelitum Chinthong CC committee ahin pen kachepaklangji abang ke lalo, je party ahoklo, isi a-party pulote aron do, mo pen hejong ta ningjelo, lasi. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.